Shalom. Shalom. Horas mari tasalukna di hamua manami nanami nama dahoti pertanyaan di bagas joron suang soni manang di hamua manami nanami dohot akayana konami sekolah minggu remaja dohot naposo bulung nama dohoti pertanyaan di bagas tabe horas mari tasalukna parjolo tapasahat ma mauliate to mata debata di sude asi do longhangna natotong malio dihita hai pason sahat di bahasa tikyon boy hita marhai pason lahu patu pahon pertanyaan di bagas sabudarion atong hujaha majo dihita nasongo susudannya cara pertanyaan di bornginon
Na parjolan non marede hita sebuku de nomor 222 ayat 1.4 dungi fotum tuksipuli majaha turpuk ima sian barita nauli nasi Markus bidu 10 ayat 35 sahat rodi ayat 45 duksipuli marede sebuku de nomor 670 ayat 1 dohot ayat 3 Jamita imasian 2 Musa bidu 10 lalu ayat 10 pitu saat rodi 20 ima na pinasaha ni padita Paulus si Mamora. Duksipul Jamita maredes sian buka de nomor 720 ayat 1 dohot ayat 2 dungi martangyang ma ima tanyang pangodianon na pinasaha ni inang situa boru sitanggang. Na parpudi maredes ya buku de nomor 610 ayat 1 una laus disima nota papungu peliata. Atong ta pasada maro ada pikirata ta puji madebata marhite ede nomor 222 ayat 1 dohot ayat 4. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goari todi porbadia na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Positutudo rohaku, manang hamatean, manang hangoluan, manang akka surusuruan ni debata, manang harajaon, manang hagogoon, manang akka namasan waing, manang akka narosogot,
Daktar baheni manirang hita sian haholongon ni rohani debata. Mar hite Kristus Yesus Tuhatai. Haleluya martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan jala parasi roha na sumurung. Dipangido roham nang mangolu jala martua hami sogot. Nunga ragam dalanna di baheko manungguli rohanami. Asa hutada hami hatuau sogot. Di baheni hupaserep hami manuaing rohanami mangido siakko. Sai lehon ma todim nabadiai tu hami. Asa porsea hami diholong ni roham di hami. Sai hutanyok kami masuaram. Na mangapoi hami ditiki para si rohaon nuaing. Asa sapak kami Tuhan nguluan. Na pinadademi di hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hatani debata nagabe turpuk di partangata di Bodarion. Ima sian barita nauli na sinurat ni si Markus bidu 10 mamuka sian ayat 35 sahat rodi ayat 45. Markus 10 ayat 35 sahat rodi ayat 45 tajahama marsika sorin. Dungi Roma madapoton ibana si Jakobus doh si Johannes aka anak ni si Zebedeus ia hata nasida guru nami adong do pinangido ni rohanami selehonomu tuhamin yan gabenin nama madok nasida ayah hado pinangido ni rohamu si bahenokku tuhamu dungi didok nasida ma tu ibana nang bahenomu hami huddul di hasangapommi nasada tu siamunmu nasada nari tu habirangmu alain nina Jesus mamadok nasida dang di boto hamu na pinangidomunay tung tarinum hamu masi inumoki tung tar paridi hamu ma paridion si paridioki gabe didok nasida ma tu ibana tarbahek kami do dungi nina Jesus mamadok nasida tutudon yan inumomuna do sinumoki jala parido muna do paridio si parioki alai nama bahen hudul tu siamuku dohot tu habirakku dang guru diawi di akka naung diradeni hiadoi alai dung tarbegei tu nasapului gabe sugo marohana sida di si Jakobus dohot Johannes. Jadi di papung Yesus manasida ninna mamadok nasida di boto hamudo dirajai akasi gom-gomi bangso do marparnesida jala dipaksa akka nasangap na do nasida Alai unang masongoni anggo di hamu manangise hamu na giot sangap ima gabe panguloi di donganna jala manangisi hamu nanain parjului ima gabe na poso ni donganna saluhutna. Ayat 45 rap hita majaha. Ay nang anak ni jolmaipe dada asa dioloi halak ibana ubahen naro ibana do balik pangoloi jala pangalehon hosana bahet tobus ni torok jolma ido sahakna mertua do akka natumangihon hatani debata jala nao peopsa. Amin. Mari kita sebuka dia nomor 670 ayat sada dohot ayat 3. Tunggu
mama dihamu doho dame nasian debata doho nasian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Horas madihita saluhutna nang dihamua manami nanami do cude keluarga natongon marpungu di bagas tabe marhite channel YouTube HKBP Depok Sada. Hatani debata nagabe turpuk jamita di partangyangata di bagasa bodarion imanatar surat siap buku 2 Musa bidu 10 walu mamuka sian ayat 10 pitu 1 ayat 23. 2 Musa 10 walu ayat 10 pitu 1 ayat 23 ujahau ma tuhita ganub songonon ma didok disi. Jadi didok si matua dulu ni si Musa matu ibana dang denggan nabi nahemmi madate homaon nakko nang bangsoon na di jolomon ay madok doku do ulaon diho daktarula anggo sasadaho ope tangiho ma suarakon huparrohai peho asa didongani debataho homa madaboto debata sikat di bangsoi jala homa pasahaton akka hatai tu debata jala pasingoton tunasida akka patik do takapoda jala babotohon tu nasida dalan si dalanan nasidai dohot ulaun si ulaun nasidai alayang goho lulima sia sadok bangsoi bawa akka namarsi hohot marroha akka namakabiari debata bawa parroha nasitong akka namakagigion pangomuan nasoturut ima pabakit bahen iduk gumonggom nasida marsa 1000 marsa 100, mar 550, jala marsa 10. Asa nasida toktong manguhumi bangsoi. Alai nasahata nabalga tuhoma dibuan nasida. Anggo nasahata met nasida manguhumi. Asa paneang siulammo, molo nasida dongammo mangusung. Molo di bahe kosong oni, jala roto nani dibata tuhoma nolopi, jadi manaham mahoma kajongjokon mulima dohot sadok bangsoon tu inganan nabi mardame-dame ido yanggo sahatna dihamudongan sahapor siaon di bagasan Kristus Yesus ada kalimat yang berkata pemimpin sejati bukan hanya yang memiliki banyak pengikut tetapi yang bisa menciptakan banyak pemimpin-pemimpin lainnya. Pemimpin sejati bukan hanya orang yang memiliki banyak pengikut, tetapi yang bisa menciptakan banyak pemimpin-pemimpin lainnya. Apalagi mamolo menjadi pemimpin rohani. Tung macai godang do rupani tugas do tanggung jawabnya. Bagaimana seorang pemimpin rohani untuk menciptakan, berusaha untuk menciptakan jemaatnya agar pertumbuhan rohaninya semakin margugu, lamtang haborsionna jala siap sebagai pemimpin rohani di rumah masing-masing. Ido tong nanaing pinasahat ni turpukot tu hita. Duksun haruar bangso Israel sian Mesir diluhos simu sama bangsoi. Merdalan laho tutano perbadanan imatano Kanaan. Tunggurang do rupanya ke persoalan namasa di bangso Israel. Danga dong aek si inumon pitor marungutungut bangsoi. Jala songoni danga dong sialango pe pitor marungutungut do bangsoi jala pitor marruat do sudi. Semua bangsa Israel ketika memiliki persoalan selama perjalanan itu datang kepada Musa. Ubaheni maulo tabering rupani sian ayat 10 tolu. Jika kita mulai membaca dari ayat 13, bahado habis partikian sedari manipat holan laho manguhumi bangsoi jala pasahaton patik ni debata tu bangsoi.
Waktu Musa habis 1 hari 1 malam hanya untuk mendengarkan keluh kesah, hanya untuk menghakimi orang-orang Israel yang sedang di dalam permasalahannya. Ubah ini dong, ketika mertua Musa yaitu Yitro, dung dibereng si Jitro rupani nama sahati hai, aidang tikos beon. Dan mungkin mago partikian sadari manipat horan lahu manguhumi. Kapan lagi perjalan? Adi kepisahat tu tano Kanaan. Molo sadari manipat horan lahu manguhumi bangsoi. Oleh karena itu, di Pasingon, Yitro memberikan saran. Sebagai imam, Yitro memberikan saran kepada Musa yang memimpin bangsa itu. Didok di ayat 10 pitui dang dengan Nabi Nahemi madate ho mahon nang ho nang bangsoi. Iya, apa yang kau lakukan ini tidak baik, tidak akan bisa memimpin bangsa ini dengan baik dan tidak akan pernah sampai kepada tujuan kalian. Molo holan na manguhumi do ulaumu, molo holan naho mangulahoni dang tolap moy. Inna si Jitro. Alani dileo si Jitro ma. Saran tu si Musa laho pabakiton asa marsagi tugas untuk berbagi tugas jala pabakiton akka bawasian Israel nagabe iduk ni sa 1000, iduk ni sa 100, iduk ni sa 10. Alay na menarik sian terpukon Musa, biarpun dia seorang pemimpin bangsa Israel, beribu-ribu orang dipimpinnya, tetapi dia tetap mau untuk menerima saran. Itu yang pertama. Pemimpin yang baik adalah pemimpin yang tetap mau menerima saran dari orang lain. Sama seperti Musa. Ditangihon imana dong. Saran padapot nih si matuanai. Jalan menarik musisian si Jitro ketika dia memberikan saran, ketika dia memberikan pendapat kepada Musa. Buita bereng di ayat 10 sia. Didok ope tangihon masorakon hupar rohai peho asa didongani di bata homa mandapotor de bata sikat ni bangsoi jala homa pasahaton akka hatai tu de bata. Artinya Yitro tidak memaksakan kehendaknya. Adong lusongoni alanga tumua imana rupani ikon hatana na saud daun. Tetapi berbeda dengan Jitro. Jitro terlebih dahulu mengatakan kepada Musa, dung ditolopi di batape, baru ulah. Ketika Allah berkehendak, ketika Allah terlebih dahulu menyetujui apa saranku itu, baru lakukan Musa. Ini yang menarik dari Musa dan ini yang menarik dari Jitro. Pemimpin yang menerima saran dan yang pemberi saran yang tidak memaksakan kehendak. Alani dihamua manami nanami dangdongan sabor siaon dung ditolopi de bata. Ketika Allah menyetujui saran dari Yitro itu, ketika Musa mengatakannya langsung kepada Allah, Musa memilih beberapa laki-laki untuk menjadi induk, nagebe induk yang menjadi teman sekerja dia. Dengan 4 syarat. Dan inilah yang menjadi syarat sebagai pemimpin yang dikehendaki Tuhan. Syarat na perjulu didok na marsihohot marroha. Dalam bahasa Indonesia dikatakan yang cakap. Artinya yang cerdas secara intelektual, namar bisuk manian. Asagabi pemimpin. Kalau molodang adong habisuhon, di sada-sada huluan, pasti apapun yang dikerjakan dang dinggen, pasti akan kacau.
Ketika seseorang pemimpin tidak memiliki kecerdasan intelektual, ketika seseorang pemimpin tidak cakap dalam bidangnya, damlum nama kaulauni. Imana parjul. Syarat pemimpin yang baik yang dikehendaki oleh Tuhan adalah namar roh, namar sihohot marroha, namar bisuk yang cakap, cerdas secara intelektual. Napaduahon didok nama kabiari debata yang takut akan Allah. Mengapa harus takut akan Allah? Karena ketika seorang pemimpin kepada Tuhan saja dia tidak takut, merlomo-lomo nama ibadah. Ketika ada seorang pemimpin kepada Tuhan saja dia takut, maka dia akan berbuat dengan sesuka hatinya. Merlomo-lomo nama imana manguluhoni. Dang olo bimana mangulaun hajahaton. Molonunga mabir maradopot debata. Dang marlomo-lomo beibana. Alai, pemimpin yang takut akan Allah itulah pemimpin nanaing pasauton lomoni rohani debata. Dang lomoni rohana, alai lomoni rohani debata. Jalan apa taluhon didok parroha nasitong. Dalam bahasa Indonesia dikatakan yang dapat dipercaya. Ini juga. Ketika ada seorang pemimpin tidak dapat dipercaya, dan hobar ahana di hatauni mana do pangalahona, maka kelompok itu tidak akan terpimpin dengan baik. Monodang gabe haposan sahalak uluan di hata nang dipabahenanna, dang bui na sidabi manguluhon kelompok nai. Alani syarat napatuluhon asa nagabe pimpinan pemimpin uluan na dihalomohon ni debata ima parroha nasitong nahaposan. Ketika apa yang dikatakannya sama dengan apa yang dilakukannya. Dang ulu margebus. Jalan apa opaton? Syarat keempat untuk menjadi pemimpin yang dikehendaki oleh Tuhan adalah nama kagigihon sisip. Benci terhadap pengajaran suap. Kenapa harus dibenci? Karena suap bisa membelokkan kebenaran. Alani ikon makagiyo sisip do asa gabi uluan nahina holomo onni debata. Molo nunga dihagigion imana sisip pasti dia akan berlaku adil. Dang olo be ibana papel uhum, tetapi pastinya dia akan selalu mengadili dengan seadil-adilnya. Imau pat syarat asagabi pemimpin nahina lomon ni dibata. Di semua manami nang dongan sapor siaon di setiap keluarga itu dipimpin oleh kepala keluarga masing-masing. Turpuk toma nabui gawi persiajaran diganup aka uluan ni keluarga tabi. Bohado hita memanajemen aka ulaon, aka tugas, aka tanggung jawab di keluarga. Asabui mardalan doh dinggan. Ini dia yang menjadi pelajaran yang berharga bagi setiap pemimpin di dalam keluarga kita masing-masing. Di keluarga, di pekerjaan, ataupun di mana saja. Asa unang holan hita sadiri mangulaon, sadok ulauni. Alai mari berbagi tugas. Diajari do hita asa boy marsagi ya kaulahon do tanggung jawab disudi anggota keluarga. Bagaimana cara bapak memimpin ibu, bagaimana cara ibu memimpin anak-anak, dan bagaimana sang kakak atau abang memimpin adiknya. Melalui ini kita diajari. Salah songon simu sama hita. Naradi menangihon puda menang nasaran. Sama seperti Musa yang selalu mau untuk menerima saran. Jala songon ulua pehita molotalia pe saran tuaka ina kota rupani jangan ikon hatam nasaun. Alai hatani dibatado.
Songon si Jitro nakani. Dia tidak memaksakan kehendaknya harus seperti ini, Musa harus seperti ini, tetapi jolo pasahat tu debata ketika Allah sudah berkehendak, lakukanlah itu. Mari itu terpukum mahi tadi ajari di hamu akama nami nanami dodongan sabur seau. Asa ganub tapasahat tu debata para pemimpin keluarga ikut jumolodo. Pasahato diri itu dibata agar mau dipimpin terlebih dahulu oleh Allah. Ketika setiap kepala keluarga mau dipimpin terlebih dahulu oleh Allah, maka dia akan boleh memimpin keluarga itu. Mardame masude saluhut keluarga itu. Ketika pemimpin keluarga mau dipimpin Allah terlebih dahulu, maka di dalam keluarga itu akan tercipta damai sejahtera. Songon ayat napar pudi. Sama seperti ayat 23 itu. Dikatakan muli madohot sadok bangso ontu inginan nabi mardame-dame. Lihat. Ketika kita mau dipimpin oleh Tuhan terlebih dahulu. Ketika hidup kita serahkan di dalam kepemimpinan Tuhan. Maka segala sesuatu, apapun yang kita rencanakan, apapun yang kita lakukan akan berjalan dengan baik dan kita memperoleh damai sejahtera dari Tuhan. Amin. Martangi yang mahita. Mau lihat Tuhan di hatam dan mengajari kami asaboy kami gabi uluan nahaposan uluan nama roha nama kagigil sisip jala nama kabiaran maralopokko. Diajari hodo hamil Tuhan marhite si Musa na manguluh bangsom. Na olo manangiho poda ni si matuana. Jala jumulo di pasahat podai tuho asa homa asa sakap mo manasau. Alani Tuhan pargugui hami. Marhite to dim to di porbadiei. Na patauho kami. Asa boy ulau kami hatami. Asa boy hangulo kami hatami. Asa gabe ulam hami ale Tuhan. Songon uluan nahaposan di keluarga nang di parkarejoan nami pe. Maulah ale Tuhan. Di partikian nauli nang diliok ko Tuhami. Ruas ni huriam HKBP Depok Sedon. Boy hami marpungu di bagas joromon. Di patoroho hami sia jabu nami be marhite asini roham. Jala di papungu hodo ganup, ruas ni huriam di jabu nabe, madohoti pertangyangan na pinaradi ni huriam. Pasu-pasu mahami salahut nale Tuhan. Leho Tuhami hai pason, lumobi ma di masa pandemion. Patau hami asa tong tahu hami majaga hayason ni diri nami. Doh majaga hai pason ni diri nami. Asa unang doh tami ale Tuhan tertular virus COVID-19 siye. Kumana toktong mamasu-masu salut ruas ni huriam. Lumobi mana di bagasan parsahiton. Surduk ko tanga mo nalabok yale tuhatu matang nasida. Ramoti na sa uwat. Do taka tenaga medis. Asa marhite dapot nasida hama malum. Jalaboy nasida marlas ni roha. Tinalaw mamuji pasangapon guar muda badi. Molo tungadong ale Tuhan. Ruas ni huriam. Di bagasan parok kilon. Di bagasan arsak dot habot ni roha. Homa na marguguyhon. Homa na mangapuli. Lehonom mo to dim to di porbadiay na marguguyhon na sida jala mangapuli na sida. Asaboy, dabo na sida. Las ni roha dingolo na sida. Nang sude anak kon nang pinalumehom mo tuganop keluarga. Na menek lehonom mo ibur-ibur magodang. Na di bagasan parsikolaan homa na mga leon habisuhod do tatawon. Lumobi ma di proses pengajaran jarak jauh. Na masa dia kada danak sinuaingon. Na mabais songon na maul dia tu siya kada danaki parsiajaran na sida. Alay porsia dohami alay Tuhan. Upagom ko kami ma yanak kon nami. Asa ho mga lehon to dim to di porbadia na patauhon na sida. Na mga leon roha pangatusyon na sida. Asa mga tusi na sida. Isaluhut parsiajaran na nilehon ni guru na sida. Nang soni sudah natoras. Nagabi tenaga pendidik di Jabu Nabi. Homa na mga lehon habasaron,
Homana mga leon kesabaran ali Tuhan dinalao mangajari kaya nakomi. Asa marhite pangajarion dan leon na natoras. Boy mardalan doh dengan saluhut par pengajaroni. Satokin hari bele Tuhan dinalao mardomu sirang pehami sebagas suromon. Homana toktong madongani hami. Ramoti lakan hami. Asa tungbui hami sahat tujabunami. Majupang dut keluarga di bagasa dame nasiako. Urasi hami sian saluhut hadusaon nami. Mariti Kristus Yesus merangnya kami Tuhan. Amin. Marede hita siap buku de nomor 720 ayat sada dohot ayat 2. Tapasada marohatta martang yang mahita. Puji-pujian mardongan molat upasatam itu jolum nabadiai amang pardingan basa disude dengan asidohot holong ni roham natok tong mangiring-iring hami disaluhut panggumi toningulu nami molat amang pasahat ami itu jolum ala di papung asini roham depe hami Tuhan marpungu di joromon Tuhan ima pertanyangan sisali saminggu Tuhan Tuhan melihat pasahat kami ala di pasangaho depe kami Tuhan boy kami marpungu di bagas mon Tuhan memuji pasangapon guarmu Tuhan dohot membagi sebagian cian firman mi Tuhan melihat Tuhan toktong maajari kami Tuhan asa boy huat tu si kami Tuhan firman naung pinasahat ni amang pandeta nami Tuhan asa boy Tuhan hudalaton hami firmani di ngolu nami si tiap hari Tuhan asa tong-tong guarmu na dimuliakan Tuhan Tuhan gudang do dengan nami akan asoboy rotu garejon molo alani akal losok ni rohado Tuhan homana manuptuhi pikiran nasida molo alani akas sahid nang pakarajuan Tuhan homa na mangapa nasida Tuhan takas dibotoho amang pada saat ini Tuhan di masa virus corona Tuhan gudang do aka permasalahan na dihadapi aka ruas mi Tuhan baik di aka para sekolahan baik di aka perekonomian tunggodang do Tuhan akan mengalami pergumulan Tuhan tarlumubi di aka anak konami Tuhan nam belajar jarak jauh online Tuhan gudang do permasalahan na timbul Tuhan alani Tuhan tuhoma upasat kami asa hotong tong na mengajar-ajari
akadak dana ki Tuhan asa boy diterima nasida pembelajarani nang aka orang tua dohot guru Tuhan parohai asa tongtong sabar pasahaton pembelajaran Tuhan, biarlah melalui pembelajaran Tuhan boy diatusi nasida Tuhan nang Tuhan aka yanakon nami Tuhan aka nang saya bersikola Tuhan patuduhon aka ulau nadenggan Tuhan asa boy nasida ma karejo Tuhan untuk lanjutan hidupna Tuhan nang Tuhan akana terdampak alani virus corona Tuhan tunggudang do Tuhan nah di PHK Tuhan nah kehilangan pekerjaan gudang akan masa Tuhan alani Tuhan upasata mima tutangan muna badiai asa homana tetong namar karejo di roha dohot pikiran nasida nah menugu-nugu nasida asa boy keluar dari permasalahan itu Tuhan nang penyakit COVID-19 on Tuhan ngatok ma Tuhan lenyapkan Tuhan asa boy perekonomian dan aka sudi aka perdalanan ningolo boy mardalan dohot dengan Tuhan nang aka dokter tenaga medis pergugui nasida Tuhan menangani aka sakit penyakiti asa boy nasida menolong akan nomor sahid nang akan nomor sahid Tuhan homana pamalupon nasida jamaah tubuh mereka Tuhan berkati obat-obat yang dimakan biar mereka cepat sembuh bisa berkumpul bersama keluarga Tuhan udang nai teh Tuhan si pangidon nami tuho jala nang akan nama lo Tuhan asa boy ditemukan vaksin untuk mengobati virus itu Tuhan asa boy hatop ditemukan dan bisa dipergunakan untuk kepentingan pengobatannya Tuhan. Tuhan homa tong-tong na memimpin diri nami disude aka keluarga nami nang disude perdalanan ningulu nami Tuhan berkati Tuhan hami sude aka pangula nihuriami mulai dari aka sintua dohot aka amang inang pandeta rodi sude Tuhan pemimpin nihuriami Tuhan na tertinggi Tuhan boy hami bersatu padu boy hulahon hami patikmi boy hulahami ulaun nami asa melalui kebersamaan kami Tuhan firman-Mu hidup di gereja kami di jemaat-Mi Tuhan asa tong-tong ho dipuji dimuliakan Tuhan nang Tuhan naneng mengadakan sinode godang Tuhan kapanpun akan berlangsung Tuhan homana menentukan homa Tuhan memilih pemimpin di jemaat-Mu gereja HKBP Boloni Tuhan asa songon jamita nami sinaking Tuhan na persea dohami Tuhan hodo na memilih aka pemimpin nami Tuhan jala asa piliton-Mu Tuhan pemimpin na menjauhi sisip dan suap ya Tuhan tapi homa na memilih Tuhan nama biar Tuhan biarlah melalui kepemimpinannya Tuhan Huria HKBP Boloni boy aman dan tentram biarlah melalui kepemimpinannya Tuhan gereja HKBP Boloni bisa aman dan tentram dan nama Tuhan dipuji dan dimuliakan Tuhan nang negara namion Tuhan upasat kami Tuhan homa tong-tong na memelihara Tuhan pimpin ma Tuhan para pemimpin kami mulai dari presiden, gubernur, bupati, wali kota sampai ke terendah Tuhan asa bui nasida bekerja bersatu padu tidak mementingkan diri sendiri dan golongan biarlah melalui kinerja mereka Tuhan bisa menanggung segala beban bangsa dan negara ini biarlah melalui kepemimpinan mereka Tuhan bersatu padu untuk melaksanakan kepemimpinan dengan baik biarlah melalui kinerja mereka Tuhan bangsa ini
jauh dari segala keterpurukan, bisa tercapai pembangunan yang merata, jauh dari segala keterpurukan, tapi Tuhan bisa tetap berjalan pembangunan dan kebaikan di segala bidang Tuhan. Berkati Tuhan para pemimpin nami Tuhan, berikan mereka Tuhan kekuatan, biarlah mereka Tuhan bekerja dengan baik dan benar. Tuhan, gudang netehe Tuhan, si pangidon nami, berkati kami sudi Tuhan, berkati para pemimpin kami, beri kekuatan dan jadikan mereka pemimpin yang takut akan Dikau. Tuhan, on matang yang nami nahu pasat kami tujulum nabadiai, sesa sudi dosa dohot panglasion nami, asa tamahami rot tujulum, tokin nain yang mulak mahami Tuhan, taruhon tibakan kami dengan selamat di tempat kami masing-masing dengan tiada kurang suatu apapun. Hanya di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, martang yang kami tuho. Amin. Marede hita sa buku de nomor 610 sada dot urutna laos disomba tapapungu peliata. Tatangnya koma peliat tatu di bata martangi yang mahita. Ale di bata manami na di banua gijang. Hodo haroroan di saluhut si leon lehon nadinggan dohot nasau libasa na mau liutus. Upasat hami masian na nilehom mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati buluhon harajamu di tonga-tonga ni huriam doho di porti bion. Buhay marohan nami marhite-hite to dim. Asalam hutadda hami godang ni sileon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin rap mahita mangidoho di tangiang ali aman nami. Ali aman nami na di banua gijang. Say pinarbadia magwarmo. Say Roma harajamu. Say saut malomoni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehom matu hami sadarion hamulua siapari. Sesa madosa nami songo panesa nami. Idosa ni donga na mardosa tuhami. Unak kami togio tu pamujunan. Padua mahami siap pangago. Ayhon na harajaon. Dot aguguhon. Rodia sangapos saliling nililing. Amin. Asini rohani Tuhan ta Yesus Kristus. Dot holong ni rohani di bata ama.
dohot persoran itu di perbadia mana madongani hamu saluhutna. Amin. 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 Oras madihita saluhutna.